Te Wharekura o Ngāti Rongomai. Hōmai te clappy clappy. Woo! Ko Matawhaura te maunga, ko Te Rotoiti i kite ai e Ihenga te roto, ko Te Korokoro o Ngaki me Whakaruru ngā awa, ko Tapuwaekura me Te Hiukura ngā marae, ko Rākeiao rāua ko Ngā Pūmanawa e Waru o Te Arawa ngā whare tupuna, ko Māruahangaroa rāua ko Te Awa i Takapūwhāia ngā whare pātaka o te ora. Ko Tū, ā, ko Tū Te Horonganui, te taniwha, ko Ngāti Rongomai te iwi, ko Ngāti Kahuūpoko me Ngāti Tukiterangi ngā hapū, ko Te Pikikōtuku te tupuna, ko Te Arawa te waka, anei e whakaeke mai nei ko Te Wharekura o Ngāti Rongomai. Oh, hoki mai, hoki mai. Hang on, oh. he hasn't finished yet. Hoki mai ngā kaitātaki. yeah, I didn't even say your name. Hey. Hey. Okay. Now that they've come back. Kaitātaki tāne, Anania Ransfield King. Woo! Me tēnei putiputi o Tūhoe, mai rā te a Raharuhi. Ka pai kōrua. Ko te whakaeke, te ōhākī o Houmaitawhiti, te waiata tawhito, ko wai ngā whetū, te waiata ā-ringa, te rau o te huia, te poi, te atua whakahaehae o te marama, te haka, te kotahitanga o ngā waka o Te Rotoiti, and te whakawātea, te puhapuha o Rongomai. E te iwi, kia haruru te whare, mō Te Wharekura o Ngāti Rongomai. He rangi e tū nei, tahi a takapa, tahi a takapa, kia taka ngā raho! E patua mai ana i te kāmuri hau nā runga waihi, ā, nekeneke ana te ua tōku aka, o te parekura ngā tiranga mai, whano, whano, haramai te toki, haumi e, hui e! A kōeke mai, a kaiwhakawā mai, hara anō, hara anō, tae tonu ki wā tātou kiritāpeha nui e hui nei i tēnei rā. Otirā e hua, ka tau rā tō wairua tapu ki runga i te wairua o ētahi o ngā tamariki e waiwai tapu ana ki tēnei whakataetae. Mōku ake nei, ko rātou kei te kōmata nui o aku whakaaro. Mahara ake nei au i tōku tuatahitanga ki runga i te papa whakatū waewae, hei tā katoa takoito! Ha kāti, tēnā kōrero tēnā. Heoi anō ko te tūmanako nui o Ngāti Rongomai, he noho kotahi te moemoeā me ngā tūmanako katoa o Hiwa. Ki waenganui i ngā kapa, he kawe wāhi i tō Tararua te haere o tō tātou waka. Ahakoa he whakataetae te mahi, hei te mutunga iho, ko tā te wairua Māori, te wikitōria. Ka tiake ra hai te whare. Mihi mai ki te rapa puata tō rā kei au e noho ake nei. Mihi mai ki ngā paratau whakaharahara o Ngāti Rongomai e takotako ake nei. Otirā, mihi mai ki te tokotoru o Manawa Kotokoto e aroha ake nei ki te nui o ngā mate, o te Rotoiti, otirā, o Te Arawa whānui. Tēnā koutou, tēnā koutou, ngā tironga mai, tukuna te mōteatea e hono ai tō tātou nei aroha ki ngā tūpuna kua whetūrangihia. Ko wai ngā whetū e koha e mai rā? Ko Manu Kapea rā te me kora mai. Hoki mai e hine ki a moe tāua e kakapano ana te tau o taku ate e wira noa ana te kanapu i te rangi whakarongo e hine ngā tai e o i raro tapuwae i te huinga waka e o iwi ngahuru e hine. Ka noho kōrua i runga i te pakipaki e oro rā e ki ngā hau o te rangi me whakamoe kōrua i te kaho i miria kia mārama te titiro ngā wai e rere i raro ko ngā kawa i te kōngutu hawa i waho waihi ko te ara tēnā i haere ai ō tungāne ki te hōmai pū e kukume nei ana te hiku o te haere ki te iwi e hine. Hoki mai konā e. E au kau ana te hau ki Matawhau mai ahatia koe i hinga ai ki raro taku mate huirua tēnā ka riro taku tōtara hai mata nō ngā puke i te tonga taku waka whakairo ka tere ki te muri i te māpi kahurangi e hine. Ahakoa he whakataetae tamariki tēnei, ko taku manawa me ōna roimata he ōrite ki te tangi a te pakeke. Nā reira, hei te whānau Cribb, hei te whānau Rāro, hei te whānau Perfect, otirā hei te whānau Ahuriri, hei te whānau Bishop. Anei ngā tamariki o te tokotoru o Manawa Kotokoto e tangi nei, e tangi nei. Nā reira, Aunty Te Orewa, Uncle Rick, Nanny Lou, Koroku, mā mātou ō tamariki a Manaaki, ko te kohu mai whenua, ko Kaimāni tēnā, otirā ko Riripete tēnā. Tēnā koutou, tēnā koutou, Ngāti Rongomai, tēnā rā tātou katoa. Kimere! Whakarārangi! Moe mai e koro. He aha rā ia, te haka ā-whare, he aha, he aha, he aha. Tēnā toko ka tū, haere te pā. Nau mai te ao. Whakapa te tū o Rongomai ki te arawa whānui. E, Rongomai nuku, Rongomai papa, Rongomai rangi e. Rongomai nuku, Rongomai papa, Rongomai rangi e. Tēnā toko ka tū ko te awi, ko te aroa, ko te amarama. Tēnā toko ka tū, haere te pō, nau mai te ao. Whakapa te tū o Rongomai ki te arawa whānui. E, Rongomai nuku, Rongomai papa,